Yiddishe Maises in Cheder, brought to you by the creator of Shazak Productions, Rabbi Moshe Moskowitz. That's me. I told these stories live to Kita Aleph in Cheder Lubavitch of Chicago during the years of Tufshin Mem Hey till around Tufshin Nun Hey. That's 1985 to 1995. Those were the days of cassette recordings. Hope you'll enjoy listening to these mices as much as I enjoyed telling them. And don't forget, help support these and other educational products by purchasing the amazing Shazak materials, Out of Egypt, Queen of Persia, and Miracle Lights. And now, the Maisa. סאך יארן צוריק איז געווען א גרויסע גרויסע פאלאץ, און אין די פאלאץ וואס איז געווען אין דער שטאט פון איסטאנבול, איסטאנבול האט אמאל געהייסן קאנסטאנטינאפל, אלע צוזאמען? אין דער שטאט פון איסטאנבול וואס אמאל געווען קאנסטאנטינאפל אין די country פון Turkey, יא Turkey, Turkey איז געווען א country, יא, האט געלעבט דארטן די גרויסע קעניג פון די country, ער איז געווען א גוטע קעניג, א פיינע קעניג, ער האט זיך אלעמאל געפירט שיין צו די אידן, נישט געמאכט צופיל צרות פאר די אידן. דער קעניג האט געהאט א גוטע פריינט זיינע איז געווען א איד, ער איז געווען די רב, די גרויסע רב אין די גאנצע שטאט, זיין נאמען איז געווען הרב חיים, די גרויסע רב פון די שטאט, און אלע האבן געוואוסט אז ר' חיים איז אזא קלוגע מענטש, און יעדער מאל ווען די קעניג האט גערופן ר' חיים, הרב חיים, צו קומען, איז ער געקומען, און די קעניג האט געפרעגט ביי אים, הרב חיים, איך ווייס אז דו ביסט זייער א קלוגער מענטש הרב חיים, האהא, איך וויל וויסן, זאל איך גיין מלחמה האלטן מיט איראק, אדער זאל איך נישט גיין מלחמה האלטן מיט איראק? און הרב חיים האט אלעמאל געטראכט וואס צו ענטפערן, און ער האט אלעמאל געענטפערט די ריכטיגע ענטפער. אין יענע גרויסע פאלאץ איז אויך געווען אן אראב, וואס די אראב האט פיינט געהאט די אידן און especially האט ער פיינט געהאט וועמען? הרב חיים האט ער פיינט געהאט, ווייל ער האט געזען אז די קעניג גלייכט אים אזויפיל, און דער קעניג האט אים אלעמאל געגעבן אביסל געלט, און די קעניג האט אלעמאל געטון גוטע זאכן פאר הרב חיים און די אידן, און יעדער מאל ווען ער האט עס געזען האט דער אראבער, זיין נאמען איז געווען אבדולא, זאג אלע צוזאמען, אבדולא! די אבדולא האט געטראכט, איך וועל מאכן צרות צו די אידן, איך וועל מאכן אזויפיל צרות, איך וועל מאכן מער צרות צו די אידן ווי וויפיל צרות, אזוי אזויפיל צרות אזוי גרויס ווי די Sears Tower וועל איך מאכן צרות, even though די Sears Tower איז נאכנישט געווען. So, meanwhile, איין טאג, דער קעניג האט צוגערופן הרב חיים און געזאגט צו הרב חיים, הרב חיים! אלע צוזאמען? הרב חיים! קום אהער, ווייל איך וויל דיר זאגן א secret. גיי צו די מקווה. נישט די secret. וועלכע secret? די secret איז, קום מיט מיר. סיקרעט צימער. וואס איז געשען? דער קעניג איז געגאנגען צוזאמען מיט הרב חיים און עימיצער האט עס געזען. דאס איז געווען אבדולא. און אבדולא האט זיך געטראכט, האט זיך געוואונדערט, וואו גייען זיי? און secretly, אבדולא איז נאכגעגאנגען הרב חיים און דער קעניג צו זען וואו זיי גייען. זענען זיי דורכגעגאנגען די פאלאץ דורך איין צימער, און דערנאך דורך נאך א צימער, און דערנאך דורך די לאנגע לאנגע hall וואס איז געווען צוויי miles לאנג. איז דאס געווען א גרויסע פאלאץ? און דורכגעגאנגען די גרויסע צוויי מייל hall און געקומען צו די ענדע פון די hall. דערנאך אויף די לינקע זייט ביי דעם ווינקל אין די corner איז געווען א secret button. האט דער קעניג געקוועטשט די button. און די וואנט האט זיך געעפענט automatically, און ס'איז געווען א שיינע צימער, דערנאך איז ער אריינגעקומען צו דעם צימער, און הרב חיים האט געקוקט ארום און ארום און געזען jewels all over the place, דאס איז געווען די jewel room, דארטן זענען געווען diamonds און rubies, sapphires, all different types of jewels, וואס איז געווען ווערט millions און millions of dollars, אסאך געלט, און הרב חיים האט געקוקט אזוי מיט די אויגן, און ער האט קיינמאל נישט געזען אזויפיל jewels אין זיין גאנצע לעבן, און ער האט געזאגט צו די קעניג, קעניג, דאס איז אזוי שיין! און די קעניג האט געקוקט צו הרב חיים און געזאגט, הרב חיים, דאס איז שיין, דאס איז ניט שיין! קעניג, דאס איז זייער, דאס איז ניט שיין! okay, ס'איז ניט שיין, דאס איז יא שיין! okay, דאס איז יא שיין, וואס איז דאס ניט שיין, איז דאס יא שיין? און דער קעניג האט געזאגט, אויב דו ווילסט זען עפעס א שיינע זאך, און דו וועסט זאגן, דערנאך וועסטו זאגן אז די jewels זענען ניט שיין, ווייל ווען דו זעסט די שיינע זאך, nothing could compare to it, איז דאס שיין? האט ער געזאגט, יא דאס איז שיין, דאס איז ניט שיין. און הרב חיים האט געפרעגט, אבער אבער וואו איז דער גאר שיינע jewel וואס ווען איך וועל קוקען אויף די גאר שיינע jewel, די זייער שיינע jewel, וועל איך זאגען אז די אנדערע jewels זענען נישט אזוי שיין. האט ער געזאגט, דו זעסט די בילד, די picture? האט ער געקוקט אויף די בילד און געזאגט, יא, איך זע די בילד, ס'איז א שיינע בלומעלע, nice flower, איז דאס אזוי שיין? נא, קוק אביסל בעסער צו די בילד. האט ער געקוקט, און די קעניג האט געזאגט, יעצט הרב חיים, נעם אראפ די בילד. האט ער אראפגענומען די בילד, לייגט עס אויף די floor, און אין back אוו די בילד איז געווען א safe, האט דער קעניג געזאגט צו הרב חיים, צוויי, פינף, 12, און הרב חיים איז צוגעגאנגען צו די safe, ער האט געדרייט די safe צו צוויי, דערנאך האט ער געדרייט דאס אויף צוריק צו. דערנאך האט ער דאס געדרייט נאכאמאל צו 12. און דערנאך האט ער גענומען די handle און געעפענט די safe, און ווען ער האט עס געעפענט האט הרב חיים געדארפט אראפנעמען זיין ברילן און צודעקן די האנט און. ווייל ער האט געדארפט זאגען שמע ישראל! אוו קאורס נאט, ער האט צוגעדעקט די אויגען ווייל ס'איז געווען אזוי ליכטיג, ס'איז געווען אזוי ווי די צוהר, אזוי ווי די ליכט פון די קאסטען, פון נח'ס קאסטען, וואס דאס האט געשיינט און געשיינט און געווען אזוי אזוי שיין. און ער האט געווארט פאר די קעניג צו אים עפעס זאגען, האט די קעניג געזאגט צו אים, הרב חיים, נעם ארויס די diamond, די בריליאנט, נעם דאס ארויס! האט ער ארויסגענומען דאס, און דאס איז געווען זייער זייער א גרויסע גרויסע בריליאנט, ער האט קיינמאל נישט געזען אזא טייער בריליאנט, און יעצט די קעניג האט געפרעגט הרב חיים, יעצט זענען די jewels שיין? האט ער געזאגט, נישט אזוי שיין ווי דער בריליאנט, נישט אזוי שיין ווי אין Madison. האט ער האט ער געזאגט צו הרב חיים, יעצט לייג דאס צוריק און פארמאך די safe, און דו זאלסט קיינמאל נישט זאגען קיינער נישט די number פון די safe. און הרב חיים האט געזאגט, איך וועל צו קיינער נישט זאגען די number. ווער ווייסט די number? איך ווייס די number און דו ווייסט די. און קיין אנדערע מענטש ווייסט נישט די. קיין אנדערע מענטש. וואס איז די number כיתה? די דריי numbers? צוויי. צוויי. צוריק פינף. און נאכאמאל די זעלבע וועג ווי צוויי. 12 און דערנאך מען קען דאס עפענען. און ער האט עס געלייגט צוריק, פארמאכט דאס, אויפגעהאנגען די בילד פון די בלומעלע נאכאמאל, ארויסגעגאנגען פון די צימער, געקוועטשט די button, און די וואנט האט זיך פארמאכט. און קיינער האט דאס נישט געזען נאר הרב חיים דער קעניג, אבער yes! אבדולא האט געזען די גאנצע זאך, און אבדולא האט געוואוסט די number. איין טאג איז דורכגעגאנגען א וואך, א חודש, א יאר, צוויי יאר, דריי יאר, פיר יאר. נאך פיר יאר, דער קעניג האט געזאגט צו אלעמען, איך וויל מאכן א גאנצע party פאר אלעמען ווייל ס'איז מיין birthday, איך וויל זיין פערציג יאר אלט. און אלע messengers זענען דורכגעגאנגען די גאנצע לאנד פון Turkey און אויפגעהאנגען posters אז אין די גאנצע country אז נאר די בעסטע און די שענסטע מענטשן קענען קומען צו די party, א טויזענט מענטשן וועלן קענען קומען צו די party, א טויזענט מענטשן, די governors, די mayors, די גרויסע generals וועלן קומען צו די party, הרב חיים of course די advisor און איך וועט זיין דארט און איינער וואס איז נישט געווען גוט צו די אידן און זיין נאמען איז געווען אבדולא. Meanwhile, וואס איז געשען? ס'איז געווען א wonderful party, א gorgeous party, און אסאך מענטשן זענען געווען דארטן, געקומען, ס'איז געווען די בעסטע עסן פון די גאנצע וועלט, נישט כשר'ע עסן, אבער הרב חיים האט נישט געגעסן anyways, און ס'איז געווען א גרויסע band וואס האט געשפילט א song, א שיינע song, לאמיר הערן די משיח song פון אלעמען! משיח! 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 איי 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 איי! משיח! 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 איי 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 איי! נא, די אנדערע וואס דו האסט געזונגען פריער, טא לה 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 וואס געווען? משיח is coming, we're so happy, we're gonna. און זיי האבן געזונגען און ס'איז געווען די band דארטן וואס האט געשפילט. און אלע זענען געווען אזוי צופרידן, ס'איז געווען א wonderful party, ס'איז געווען א magician דארטן און א trampoline מענטש דארטן, ס'איז געווען א juggler מיט די אלע זאכן מיט די פייער, און ער האט געמאכט פינף גיין אין די לופט, און דערנאך האט ער געגעסן געלייגט אריין אין זיין מויל די פייער, און אלע אוו דאס איז די בעסטע און שענסטע party, ס'איז געווען אזויפיל עסן דארטן, איין מענטש האט געגעסן אזויפיל אז זיין בויך האט געפלאצט, אוי עס איז געווען זייער א שיינע שיינע party דארטן, און די קעניג האט געזאגט צו אלעמען אינמיטן די party ווען אלע זענען געווען אזוי צופרידן, און ער האט געזאגט. איך בעט די גאנצע עולם צו זיין שטיל, דאס איז א שיינע party אלעמען? אבער יעצט וועט זיין עפעס וואס גייט זיין נאך שענער, מיר איך וועל זאגן מיין גוטע פריינט, מיין אידישע פריינט, ער איז דער ראביי פון אלע אידן, און דער ראביי וועט, דער ראביי וועט ברענגען צו מיר די diamond, די diamond וואס אלע האבן געהערט וועגן די diamond, אבער קיינער האט עס נישט געזען. דער diamond האט א ספעציעלע נאמען, די נאמען פון דער diamond פון דער בריליאנט איז די די Katzenelnbogenstein diamond. אלע צוזאמען? נא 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 נא, די Katzenelnbogenstein diamond. דאס איז דער נאמען פון די diamond און די diamond איז ווערט פיר מיליאן billion trillion דאלאר און 45 cents. אבער מען דארף אויך האבן ווען די diamond ווען די בריליאנט קומט אריין אלע דארפן צודעקן די אויגן ווייל ס'וועט שיינען אזוי אזוי שטארק און ס'איז אין א שיינע שיינע box און א שיינע קאסטן א קעסטעלע און דערנאך מיר וועלן עס ברענגען און אלע וועלן דאס קענען זען פאר פינף סעקונדע און אלע האבן געזאגט wow און דערנאך האט ער געזאגט צו הרב חיים הרב חיים גיי זייער שנעל גיי down אראפ די לאנגע hall פאר צוועלף צוויי miles און ברענג דער גרויסע בריליאנט! איז הרב חיים ארויסגעגאנגען מיט א שמייכל, ווייל אלע האבן געווארט, און נאך א האלבע שעה איז ער געקומען צוריק, ווייל ער איז דורכגעגאנגען די גרויסע hall, ער איז דורכגעגאנגען איין צימער, און דערנאך נאך א צימער, און דערנאך צוויי מייל, ביז ער איז געקומען צו די ווינקל פון די hall פון די זאל, פון די hall פון די זאל, ער האט געקוועטשט די קליינע button, די וואנט האט זיך גע. ער איז צוגעגאנגען און געזען די אלע jewels, די rubies און די sapphires און די diamond בריליאנטען און די pearls און ער איז צוגעגאנגען צו דער בילד, צו די בילד פון דער בלו. ער האט אראפגענומען די בילד, ער האט געמאכט צוויי. און דארטן איז געווען ברוך השם די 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 box פון די diamond, שיינע שיינע box קאסטן קעסטל פון די diamond, פון די בריליאנט, און ער איז געלאפן צוריק ווי שנעל ער האט געקענט לויפן, און נאך א האלבע שעה איז ער געקומען צוריק, און די guard פון די פאלאץ האט געזאגט make way make way make way, ווייל עס קומט אריין די Katzenelnbogenstein בריליאנט! דו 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 דו. טו-רו-רו-רו-טו-רו. און די band האט אנגעהויבן שפילן די music. און זיי האבן אוועקגעלייגט די red carpet אויפן פאל אוועקגעלייגט דאס, און finally זיי האבן באוויזן די בריליאנט, זיי האבן, אנטשולדיגט מיר, הרב חיים האט געגעבן די קעסטל פון די בריליאנט צו דער קעניג, און אלע האבן געעפנט די אויגן צו זען די שיינע בריליאנט, but they were ready אויף צודעקן די אויגן ווייל דאס וועט שיינען אזוי שטארק אזוי ווי די צוהר אין די קאסטן פון נח, און די קעניג האט עס געעפנט און ס'איז געווען perfectly שטיל, ער האט עס געעפנט און גארנישט איז געווען דארטן, ס'איז געווען ליידיג, empty, און אלע מענטשן ווען זיי האבן דאס געזען האבן געזאגט, oh my, הרב חיים האט גענומען דאס, oh my goodness. אוי! And some people were fainting, אלע אסאך מענטשן האבן געשריען אוי וויי! און ס'איז געווען א גאנצע גרופ פון מענטשן אין די ווינקל דארטן וואס האבן געזאגט באם באדאם באם באם אלע צוזאמען. וואס איז געשען צו די בריליאנט? וואס איז געשען צו די קאצענעלענבאגענסטין בריליאנט פון קאנסטאנטינאפל, Turkey? הרב חיים! הרב חיים! האט דער קעניג געזאגט, די קעניג פון קאנסטאנטינאפל, Turkey. הרב חיים! דו ביסט מיין א גוטע פריינט, אבער הרב חיים! דו האסט גענומען די בריליאנט, חס ושלום! איך? איך זאל נעמען די בריליאנט? איך בין אייער גוטע פריינט, איך זאל נעמען דאס? איך וויל נישט האבן די בריליאנט, איך וויל נישט זיין אזוי רייך, פארוואס זאל איך נעמען די גוטע בריליאנט פון די קעניג, ס'באלאנגט צו די קעניג. אויב דו האסט נישט גענומען דאס, ווער האט גענומען דאס? און הרב חיים האט געטראכט, און ער האט געזאגט, הממ. וואס האט ער געזאגט? איך מיין אז איך ווייס ווער האט עס גענומען, אבער איך האב, איך וויל זיין זיכער ווער האט עס גענומען, I'll prove it to you. לאז מיר גיין אהיים און איך וועל קומען צוריק אין א האלבע שעה מיט א rooster. מיט א rooster? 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 אלע מענטשן האבן געזאגט מיט א rooster. אין די כיתה אלע זאלן זאגן מיט א rooster אין אן אנדערע voice. איינס צוויי דריי. לאמיר הערן יעצט. מיט א rooster, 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 מיט א rooster! און אלע האבן געזאגט, מיט א rooster! מען קען מאכן א sound פון א rooster. מיט א rooster? וואס וועט העלפן א rooster? א rooster? מיט א rooster? און די קעניג האט געזאגט, הרב חיים! דו קענסט גיין, אבער קום צוריק אין א האלבע שעה הרב חיים, ווייל טאמער נישט אויב דו וועסט קומען צוריק נאך א האלבע שעה, איך וועל דיר הרג'נען. איז הרב חיים ארויסגעגאנגען מיטאמאל, איינער דארטן, זיין נאמען איז געווען of course אבדולא, האט געזאגט, ניין ניין ניין! נישט אמת, נישט אמת, נישט אמת, נישט אמת, דאס איז קיינמאל נישט געווען, דאס קען דאך גארנישט זיין! ער וועט קומען צו, ער וועט גיין אהיים, און דערנאך וועט ער אנטלויפן, ער וועט קיינמאל נישט קומען צוריק. לאז אים נישט גיין, קעניג, ווייל דאס איז נישט אמת, נישט נישט אמת, דאס איז קיינמאל נישט געווען, דאס קען דאך גארנישט זיין. אבער די קעניג איז געווען א גוטע פריינט פון הרב חיים, און געזאגט, הרב חיים איז מיין בעסטע פריינט, אויב ער זאגט ער וועט קומען צוריק נאך א האלבע שעה, וועט ער זיכער צוריקקומען נאך א האלבע שעה. And that's what happened. הרב חיים איז געגאנגען אהיים און געקומען צוריק מיט א rooster. ער איז אריינגעקומען צו די גרויסע פאלאץ נאך א האלבע שעה מיט די rooster, און ווען אלע האבן דאס געזען האבן זיי געזאגט, מיט א rooster? מיט א רו. אלע צוזאמען. Could you imagine די גרויסע party פון די קעניג, וואס אלע טויזענט מענטשן זענען געווען דארטן, און מען האט גע'גנב'עט די קאצענעלנבויגנשטיין בריליאנט, און מיטאמאל קומט אריין הרב חיים מיט א rooster, און די קעניג האט געזאגט, okay okay, וואס מיינסטו אפשר די rooster האט גע'גנב'עט די בריליאנט? און הרב חיים האט געלאכט דריי מאל, הא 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 הי הי, און ער האט געזאגט ניין, דאס איז נישט אמת, נישט אמת, נישט אמת, נישט, דאס איז קיינמאל נישט געווען דער קעניג, דאס קען, דאס קען דאך גארניט זיין, עס קען נישט זיין, קיינמאל נישט געווען אז א rooster זאל גנב'נען א גרויסע בריליאנט אזוי ווי די קאצענעלנבויגנשטיין בריליאנט, דאס קען דאך גארניט זיין. So די קעניג האט געזאגט הרב חיים, אויב די rooster האט עס נישט גע'גנב'עט, טא וואס איז די שמחה, ווער האט עס יא גע'גנב'עט? האט ער געזאגט איך וועל מאכן א, איך האב א גוטע פלאן, איך וויל יעדער איינער אין די צימער זאל קומען צו מיר, איך וועל האלטן מיין rooster, מיין האן, איז א rooster, און איך וויל יעדער איינער זאל קומען און גלעטן, that means to pat, און גלעטן די rooster אזוי, און דאס איז זייער א קלוגע rooster וואס איך האב, ווייל מיין rooster ווייסט ווער איז די גנב, און דער וואס האט גענומען די קאצענעלנבויגנשטיין בריליאנט, ווען דער מענטש וועט גלעטן דאס, מיטאמאל מיין rooster וועט מאכן א And that's the test. ווען אלע מענטשן האבן דאס געהערט, אלע זענען געווען ready צו גלעטן די rooster, און ס'איז געווען א גרויסע line, די ערשטע וואס איז געקומען of course איז געווען די קעניג, הרב חיים, איר מיינט אז דאס וועט זיכער ארבעטן אפשר? און ער האט געזאגט, גרויסע קעניג, עס וועט זיכער א 100% ארבעטן מיין פלאן אפשר. Okay הרב חיים, לאמיר גלעטן דאס. און די rooster האט גארנישט געזאגט. דערנאך די נעקסטע מענטש איז געקומען, נאכאמאל גארנישט, דערנאך נאך א מענטש, נאך א מענטש, און נאך א מענטש, און נאך א מענטש, און נאך א מענטש, און נאך א מענטש. און דער rooster האט געשוויגן, איז געווען שטיל, ששש, גארנישט געזאגט. 940 מענטשן, נאך 60 מענטשן דארף מען האבן, נאך א מענטש, שטיל, און אפאר מענטשן האבן געזאגט, hey, that's a fake his whole thing, דאס איז נישט אמת, ער וועט נישט מאכן קיין סאונד, ער מאכט מיר משוגע, און די אנדערע מענטש האט געזאגט, ער דרייט מיר א קאפ. און א אנדערע מענטש האט געזאגט, ער איז פול מיט בעלאוני, און א אנדערע מענטש האט געזאגט, ער איז פול מיט פיקלס און פינאט באטער, און אלע מענטשן האבן גע. און נאך א מענטש, finally ס'איז געקומען צו די לעצטע מענטש פון די פאלאץ. און ער איז געקומען צו גלעטען דאס און גארנישט, אלע האבן דאס געגלעט און עס האט נישט געמאכט קיין sound, און דער קעניג איז געווארן אביסל ברוגז אויף ר' חיים, ר' חיים! ער מאכט מיר משוגע אויך! ר' חיים אוועקגעגאנגען פאר א האלבע שעה געקומען צוריק און דערנאך די rooster האט גארנישט געמאכט קיין איין sound. וואס איז געשען? וואס וועלן מיר טון יעצט הרב חיים? איך מיין אז איך דארף אייך אריינלייגן אין חד גדיא אין jail אין תפיסה צוזאמען מיט דער נישט מיט די אלטע רבי צוזאמען, נישט געבארן געווארן, צוזאמען מיט אלע criminals, און הרב חיים ווארט, איך האב נישט געענדיגט, דאס איז די ערשטע טייל פון מיין פלאן, איך האב נאך א part, א שטיקל פון מיין פלאן, יעצט, אלע, האט הרב חיים געזאגט, אלע מענטשן דא, הייב אויף ביידע הענט. אלע מענטשן האבן אויפגעהויבן ביידע הענט, און הרב חיים האט געקוקט אויף אלעמענס הענט, און ער האט געזען אז איין האנט פון אלעמען איז געווען שווארץ, און איינער איז געווען ווייס. האט הרב חיים געזאגט, יעצט ווייס איך ווער איז די גנב! און אלע מענטשן האבן געזאגט, ווער איז די גנב? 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 יעצט איך וויל הערן פון אלעמען ווער איז די גנב? ווער איז די גנב? ווער איז די גנב? ווער איז די גנב? און אלע האבן געפרעגט ווער איז די גנב? און הרב חיים האט געזאגט צו אבדולא, אבדולא קום אהער, לאמיר זען דיינע צוויי הענט. און אבדולא איז געקומען און באוויזן אלעמען צוויי ווייסע הענט. און הרב חיים האט געזאגט, אבדולא, דו ביסט די גנב. איך בין נישט די גנב, וואס דרייסטו מיר א קאפ? יא, דו ביסט די גנב, ווייל דו האסט צוויי ווייסע הענט. קוק ארום די גאנצע צימער, דו וועסט זען אלע האבן איין שווארצע האנט, אבער דו האסט צוויי ווייסע. Of course איך האב צוויי ווייסע הענט ווייל מיינע הענט זענען ווייס, so דערפאר האב איך צוויי ווייסע הענט. אבער קוק ארום די גאנצע צימער, זעסט אלע האבן איין שווארצע האנט, ווייל מיין rooster האב איך געלייגט אסאך שמוץ אויף די rooster, דאס הייסט אין ענגליש soot, און ווען מען טשעפעט די rooster, אלע האבן געטשעפעט דאס, אלע האבן געגלעט די rooster, און אלעמענס האנט, איין האנט איז געווארן שמוציג, אבער ס'איז געווען איין מענטש אין דער צימער וואס האט מורא געהאט צו טשעפען די rooster ווייל דער מענטש האט really גע'גנב'עט דער קאצענעלענבויגענסטין בריל. און דערפאר האט ער נישט געוואלט טשעפען דאס, און דאס איז געווען דער מענטש וואס האט יע גענומען דער בריליאנט, און דו ביסט די איינציגע מענטש אין דער צימער וואס האט צוויי ווייסע האנט, דערפאר ביסטו די גנב! און ער און די קעניג האט געזאגט, מיר וועלן מאכן אביסל accident ביי דיר אויך, און מיר וועלן דיר אריינווארפן אין jail ביי accident for the rest of your life. האבן די גארדס גענומען אבדולא אין די דזשעיל. אן עקסידענט? ווי האסטו געוואוסט די קאמבינעישאן? אן עקסידענט? און געלייגט אים אריין אין דזשעיל, און דערנאך האט די קעניג געמאכט הרב חיים צו זיין די סעקאנד טו די קינג, און ער איז געווארן א גרויסע האר, א גרויסע אפיסער, און אלע אידן האבן געלעבט זייער שיין און פיין און צוזאמען מיט דער קעניג פון טערקי, און דאס איז געווען דער מעשה. איז דאס געווען א שיינע מעשה?